Siap. Asa dear i sise dianta. Iya. Nga be, nga be, holan sahat be, nga. Mundur ma siap, mundur. Ndang pola dok hatana. Lo. Dok pe hatana. Buka ma tongtong. Jadi, mangkatai ma hita, amang. Gabe, gabe. Parjolo mauliate ma di Tuhan, ala tongtong jala diramoti hita di pardalanan ni ngolunta, secara khusus bani panorang di tingki sadari on, boi hita mangulahon ulaon adat na hombar hubani adat ni hita habatokan nang songon i hombar tu lomo ni Tuhan. Amangboru, nangkin na hundul hita di lage tiar, tiar ma panggabean, tiar ma parhorasan hita na marhulahula boru. Ima tutu. Nangkin nunga sagat jala bosur hami marsipanganon, amangboru, na dipatupamuna i. Sai anggiat ma saudara tu boi pamurnas tu daging, sipalombok imbulu, sipaneang holiholi tumpakon ni Amanta Pardenggan Basa i. Ima tutu. Hata ni natuatua na mandok asa Samosir ma hatubuan ni Naibaho, Balige hatubuan ni Siagian. Horas-horas ma hami na manjalo, horas-horas amangboru nami na mangalean. Ima tutu. Dison nunga dipasahat hamu songon pinggan panungkunan na hot di ingananna, na marisihon parbue ni pir, boras siribur-ribur, asa pir ma pongki bahul-bahul pansalongan, pir ma tondi ni amangboru nami, luju-luju ma dapot angka pangomoan. Ima tutu. Las dison adong do muse napuran tiar na ilalaskon ni inanta soripada, asa napuran tano-tano nangkin marsiranggongan. Molo annon pe badanta padao-dao, alai tondinta tong ma marsigomgoman. Ima tutu, raja nami. Jala marisihon ringgit sitiora na ilalaskon ni amanta raja, inanta soripada na ditupa ni pamarenta. Las ma roha nami, tangiang nami di hamu amangboru, gabe na niula sinur pinahanmuna. Ima tutu. Amangboru, na manungkun ma hami di singkap ni tahalang nangkin. Dia ma laklakna, dia ma unokna, dia ma hatana, dia ma didokna. Siboboti ma hamu amangboru. Mauliate ma di hulahula i Raja Sidauruk di naung manise jala manungkun hami. Raja nami, raja ni hulahula, andorang so hualusi hami di angka sungkun-sungkun ni raja i. Suang do nang songon i hami sian raja ni pamoruonmuna. Jumolo ma huhatahon hami songon daulat ni sipanganon naung hupasahat hami. Didok raja i di naung bosur hamu mangan sagat dohot marlompan. Molo hami mandok raja nami, molo tung songon i pe na boi hupasahat hami, asa tintin ma na tinopa golang-golang pangarahutna, tung otik so sadia na hupasahat hami, sai Amanta Debata ma na manggohi di angka pasu-pasuna. Ima tutu. Nunga tung las roha nami di naung hujalo hami tong nangkin angka dengke sitio-tio, singkat ni dayok na binatur. Raja nami, las roha nami manganhon i. Sai manumpak jala mamasu-masu ma Amanta na martua Debata, asa tu sehatna ma hami manganhon naung pinasahatmuna. Asa tong ma dohonon nami songon pandohan ni situa-tua. Asa bagot ma na marhalto na niagatan di robean. Horas ma hami si raja ni anakkonmu di naung manganhon i. Sai martamba-tamba ma di hamu singkat ni sian hulahula nami di naung mangalean. Ima tutu. Di sungkun-sungkun ni raja i, raja nami, sigabe-gabe sihoras-horas do. Sidok boti ma sian hami.